Brav eo an amzer, brav eo an avel ha brav eo an treuzadenn, an dreuzadenn. Daniel on rener ar gevredigezh Mignoned ar Sinago, ur gevredigezh get Tervag. Unan a oe evit kargañ ar vastez etre Porzh-Navaloù hag Lokmaria-Kêr. Ar sinago oe ur vag evit pesketa oistr. Ar vag-se a zo arouez Morbihan. Ar raktres a voe aozet gant ar skipailh Redadeg dre bellgomzadenn. Diouzhtu e oan o respont ya evel-just, evit ar yezh evel-just. Goethe un ti vo kempennet. Labour zo. Goethe un ti vo kempennet. Labour zo. Labour zo. Labour zo. Ha labour e vo war. Usta, redadeg. Usta, redadeg. Usta, redadeg. Bro an Alre zo ur rouedad stank a skolioù, a kevredigezhioù, tud motivet, mennet. Ha neuze hon eus divizet sevel ur gwel amañ war ur por-mor e Lokmaria-Kêr, kêr an amzer, tud, stank hag plijus, plijadur atav. Bro an Alre zo unnek skol aze int bet pedet holl. On eus labourat war kanaouenneg Morwen Le Normand hag oe brav, kaer. 1000 bugel eus o skoliataet amañ e Bro an Alre. Pleuwigner, Lokoal-Mendon, Pluneret, an Alre, Pliwir, plijus atav hag ur skolaerion oe holl amañ. Ni boer de vez spered Korika amañ er vro, a gav ket nain a oe un taol brav, a oe liv, a oe trouz, hag a oe tudi redek ha plijadur atav. Ba ni oe dirak ar ramion get ar vartez ha ne vez kanal sonet ar redadeg. Plijus-tre get un taboulin hag hag ur gitar. FHD zo bremañ er e Lokmaria-Kêr hag strollad aozo zo e kanal ar leurenn hag zo tud e dañsal ar ar ur blasenn. Digor an holl galon.